22 ноябрда Рәсәйдә психолог көне билдәләнә. Һаумыһығыҙ, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университетының психология факультеты деканы Лилия Халикова. Лилия Эштовна, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Лилия Эштовна, белемсә, был рәсми байрамдар араһында иң йәш итеп билдәләһәк була, 1 ел була. Рәсми рәүештә билдәләнеүенә был байрамдың. Тарихы нимәнән? 1994 елда Мәскәүдә психологик йәмғиәт ойышма инде менә был үзләренең ултырышында ошо көндө билдәләргә булалар. 22 ноябрь психологтарның һөнәри байрамы булһын дип. Һәм шул вакыттан алып был рәсми рәвештә булмаган формала билдәләнеп килә инде. Һәм менә хөкүмәт тарафынан 23 елда был махсус карар менән рәсми рәвештә байрам итеп исәпләнә башлана. Был инде ысынлап та гомумән бүгенге көндә психологтың роле, эшмәкәрлегенең әһәмиятенә хөкүмәт ягыннан ишара яһау дип кабул итәргә булалар дип уйлыйм. Кем ул психолог? Шул төшенсәгә аңлатма биреп китәйек әле. Психолог менә ярдәм кешеләргә ярдәм итү, гомумән ярдәм итү даирәһендә белгечләр була. Менә һәр шундый төшенсә бар инде. Һәм был әлбәттә шул һөнәрләргә, шул эшмәкәрлеккә инеп китә. Психолог ул менә басым яһап әйтәм, ул психик яктан һау кешеләр менән эшләй. Ләкин психик яктан һаулыгы сәламәт булган хәлдә лә кешенең бик психологик проблемалары булырга мөмкин. Проблемалары булмаһа ла кеше мөрәҗәгать итәргә мөмкин, чөнки ул үсешкеһе килә. Мәсәлән, үзенең һәләттәрен асқыһы килә, үзен танып белгеһе килә, уңыштарга өлгәшкәһе килә. Менә был үсеш ягыннан ярдәм итәргә була. Әгәр дә кеше берәй кризис хәленә осрый икән, был яһәттән әлбәттә менә яшь кризистары була бит инде, ул менә үсмер сакта кыен кисергәнеш кисерә бит инде, балалар да, ата-әсәләр дә кисергә мөмкин. Шулай ук менә пенсияга сыгу осыры яки урта яшьтәге кризис дип әйтәләр бит инде. Был норматив кризистар. Һәм үсешкәндә кеше барыбер ундай хәлдәр килеп сыга һәм психолог ярдәм итәргә мөмкин. Ләкин була капыл килеп сыккан кризистар, югалту кисереү, өй янамы, ул менә кешенең тормышы 40-ка үзгәрә. Һәм шул вакытта әлбәттә эмоциональ яктан да бик авыр кисерә кеше. Ул бит психик яктан һау сәламәт үзе, ләкин уга кыен. Һәм менә шул яһәттән менә психолог уны озатып ара ярдәм итә һәм нисек итеп был хәлдән мөмкин тиклем һәйбәтрәк итеп, ыңгайрак итеп сыгырга тырыша инде. Акылга халып, эмоцияларны кабул итеп, шуның өчен менә был яһәттән һуңгы вакытта гомумән без бит инде катмарлыгына тормышта яшәйбез. Психологияның роле, әһәмияте практик яктан минеңсә күбәя. Димәк, психотерапевттан айырмалары эштә психологтар улар психик яктан һау сәламәт кешеләр менән эшләй дип әйтә алабыз. Төп айырма шунда. Психотерапевт та һау кеше менән эшләргә мөмкин. Мәсәлән, психик яктан һау кеше депрессия менән яфаланырга мөмкин бит, әгәр дә берәй кыен хәл булһа. Инде бу катмарлы соракта. Ул бит шул вакытта монда айырыр кирәк психиатрдан. Психиатр ул психик яктан ысынлап та медицина ягыннан авырган кешеләр менән эшләй. Уны бит инде айрым махсус ысуллар менән ярдәм итәргә кирәк, дәвалар кирәк. Нескәлектәре күпме? Һәм уларның барыһына ла һез укытаһығыз шулай бит факультетта. Кемдәр килә, кемдәр әҙерләп сыгаһыз, кайда эшкә баралар белгечләрегез? Безнең белгечләр, безнең Аҡмулла университетындагы психология факультетында һәр һикәлтә буенса, менә югары белемдең һәр һикәлтәһендә лә бакалавриат, специалитет, магистратура. Әгәр дә инде бакалавриатка килгәндә бездә мәгариф һәм бизнес өлкәһендә практик психология дигән юнәлеш бар. Шулай ук психолог-консультанттар әҙерләйбеҙ һәм медиаторҙар берлектә, консультант һәм медиатор. Медиаторҙар бит инде консультант минеңсә аңлашылып тора, медиаторҙар төрлө конфликттарҙы, төрлө көсөргәнеш кисергән хәлдәрҙә улар менә судҡа алып барып етмәҫелек, гомумән конструктив рәүештә нисек конфликттарҙы хәл итергә.
Шунан бездә менә безнең Акмола университетында безнең генә факультетта специалитет бар. Унда 5 ел укыйлар. 5 ел укыганда улар менә девиантология дигән төшенчә бар бит инде, менә насар тәртип дип атала инде, менә социаль яктан караганда берәй кешеләргә яки мөлкәткә зыян килтерүсе, исерткес эсемлектәр менән корбаны булып китергә яки теге хокук бозу, уларны безнең белгечләр инде әзерләйбез без алдан ничек уларны искәртергә. Әгәр дә ул хәлдәр килеп сыкка, ничек төзәтергә, артабан хатта реабилитация, менә шул 5 ел укый торган бездә һәйбәт кенә юнәлеш бар. Магистратурага килгәндә гаилә психологтары әзерләйбез, консультанттар әзерләйбез. Шулай ук безнең мәгариф психология дигән магистратура бар. Монда күбрәк инде мәгариф өлкәһенә психологтар әзерләнә. Менә мәктәптәрдә менә бакалавриатта мохтаҗлык зур. Әйе, менә бакалавриатта әйтеп киттем бит, улар өсөһелә гомумән ике бакалавриат һәм специалитет юнәлешләре улар гомумән мәктәптәргә юнәлтелгән һәм күпселек осракта улар күбе мәктәптәргә баралар. Әлбәттә, бизнес өлкәһенә төрле оешмаларга ла баралар, ләкин күпселеге мәктәптәргә бара. Шул юнәлештәр ихтыяҗ күп димәк һеҙҙең белгечләрегеҙгә. Күп һәм безгә былай теләп киләләр, күп киләләр. Безнең менә йәйгеһен кабул иткәндә ул кытлык кисермәйбез, чөнки кызыкканалар, киләләр һәм һәр вакыт безнең конкурс зур гына була. Бына бүгенге психолог һөнәренең актуальлыгы тураһында һеҙ әйттегеҙ һәм һеҙҙең әле әйткән һүҙҙәрегеҙгә таянып, реабилитация дигән һүҙегеҙгә, 2023 елдан рәсми рәвештә билдәләнгән дигән һүҙегеҙгә таянып, һығымта яһай алабыҙ. Әлеге ваҡытта психолог һөнәренең актуальлыгы айырыуса һөйлә, сөнки яуҙан ҡайтҡан ветерандарға реабилитация, шул иҫәптән психологик реабилитация ла бик мөһим. Бына ошо йәһәттән ниндәйҙер проекттарығыҙ, эштәрегеҙ бармы ветерандарға ярҙам итеү буйынса? Без йәйҙән бире ярҙам итешәбеҙ, консультацияларҙа ла ҡатнашабыҙ, хәрби операцияларға ҡатнашҡан кешеләр өсөн дә кешеләргә лә ярҙам итәбеҙ һәм был әлбиттә безнең тәжрибәбеҙ ҙур түгел һәм күпселек осраҡта беҙгә мөрәжәғәт итәләр һәм шылтыраталар ғаиләләге ҡатындары, хатта балалары ла мөрәжәғәт иткәндәре бар инде. Сөнки менә ҡайтҡас, ул хәлдән һуң травманың аҙағынан стресс дигән төшөнсә бар. Был, әгәр дә кеше ул ерҙә булып ҡайтһа, шул мәшхәрҙәрҙе күреп, ҡатмарлы хәлдәрҙе күреп ҡайтҡандан һуң, ул уны хатта үҙе аңламай ҙа ҡайһы берҙә агрессияға бирелеп китергә мөмкин, я депрессияға, ҡайһы берҙә ҡысҡыра, ирешә, я иҫерткес эсемлектәр эсә, ҡатыны аптырай бит инде. Улай түгел ине, һәр бөтөнләй икенсе кеше ҡайтты. Уны ла ҡатын-ҡыҙҙарға аңлап ҡабул итергәрәк. Ул үҙгәрә һәм ул икенсе кеше була. Һәм әлбиттә монда тик ул тәртипһеҙләнде, холҡһыҙланды тип ҡына ҡарарға ярамай, ғөмүмән махсус ярҙамға ул мохтаж. Сөнки менә был стресс, унда кисергән хәлдәр аҙаҡтан да үҙе тураһында иҫкәртеп тора. Уны хатта кеше үҙе аңламай. Шуны аңлар өсөн менә махсус кризис психологтары бар бит инде. Менә быны нисек итеп ул хәлдән арынып китергә, нисек артабан йәшәп китергә, уларға менә мотлаҡ рәүештә һәйбәт кенә ярҙам кәрәк. Әлбиттә, беҙ күпселек осраҡта менә ҡатындарына ярҙам итәбеҙ, шунда булған улдары булған әсәйҙәргә. Ул менә унда нимәгә иғтибар итергәрәк? Иң беренсе йәһәттән был хәлде без нисек тә ҡапыл ғына үҙгәртә алмайбыҙ. Шуның өсөн, әгәр дә ҡайғырабыҙ, борсолабыҙ икән, уны ла ҡабул итергәрәк, сөнки беҙҙең яҡын кешебеҙ шундай хәүефле ерҙә йөрөгәс, үҙеңдең эмоцияларыңды ҡабул итергә, шундайыраҡ кәңәштәр инде. Шунан тағы ла үҙеңде хәстәрлек күрергә лә оноторға ярамай, үҙең турала. Йоҡларға, ашарға, сөнки һинең яҡын кешең һин терәк булыр өсөн, һин үҙеңдә ныҡ ҡына аяғыңды баҫып торорға тейешһең. Һәм үҙеңде ҡулға алыу ысулдарын махсус рәүештә беҙ консультацияларҙа өйрәтәбеҙ. Мөрәжәғәт итәме? Хәҙер психологтарҙан ярҙам һорап өйрәндеме халыҡ? Дөйөм алғанда, әлбиттә, бөтә республика өсөн яуап биреү ҡыйын, ләкин
Һуңгы елдарда минеңсә менә белгечләргә мөрәҗәгать итү мәдәнилеге безнең үсеп бара. Һәм менә кайбердә бит инде шундый фикер туа, психологка мөрәҗәгать итһәң, һин я ахмак, я нимә дигән һәмаграк. Ысынбарлыкта Я булмаһа кайдалар теркәлә, кайдалар күренә, шундай. Мин шуның өчен баштан ук басым яһап әйттем, психолог ул психик яктан һау кешеләр белән эшләй һәм әгәр дә һез менә берегез авырта, бер нәмә булһа, һез бит белгескә мөрәҗәгать итәһегез. Шуның өчен белгескә мөрәҗәгать итүдән куркырга ярамай. Хатта менә ниндидер катмарлы хәлдәр булһа, үзегезне бөтенләй насар тойһагыз, психик яктан һаулыгыз какшаһа, психиатрларга ла мөрәҗәгать итәрдә бергә куркырга ярамай. Ул үзегезнең хәвефлегегез һәм башка кешеләрнең хәвефлеген хәстәрләү менән бәйле бит инде. Әлбәттә, менә психологтарга ла мөрәҗәгать итер идем, чөнки менә һезгә психологтарга ышанһын өчен халык, әлбәттә, психологтар үзләре фәнни яктан нигезләнгән ысулдар кулланырга тиештәр һәм менә сынапта һәйбәт итеп укып, тәҗрибә туплап, бер-ике айлык курслар гына битеп, психолог булдым дип, кайбердә психологияның гомумән был эшмәкәрлектән бәсен төшерергә ярамай һәм чөнки бу зур җаваплык. Кеше һәм уның тормышы, гомумән уның язмышы менән бәйле һәм монда әлбәттә уйланылмаган алымдар менән, уйланылмаган фәнни яктан нигезләнмәгән ысулдар менән кешегә тәэсир итеп зыян килтерергә ярамай бернисектә. Лилия Штурна, һеҙҙең төп бурысығыҙ кешеләргә ярҙам итеү. Үҙегеҙ көстө ҡайҙан алаһығыҙ? Һеҙ бәлки кәңәштәр менән бүлешерһегеҙ, беҙгә лә, башҡаларға ла ул фәһемле булыр. Ысынлап та психолог үзендә ресурстары булырга тейеш. Был иң беренсе йәһәттән үзеңә яуаплылыҡты алыу. Мин менә нимәгә яуаплы була алам һәм кайбер нәмәләрҙе мин үҙгәртә алмайым. Менә ошо өлкәлә мин яуаплы. Беренсенән, икенсенән, әлбәттә, менә бик һәйбәт, менә берәй хәл торош булһа, төрле менә кейстар дип атала бит инде. Профессиональ йәмғиәт менән аралашырга кирәк, һөнәри. Алар менән кәңәшләшергә, бергәләшеп, әңгәмәләшергә. Гомумән кеше аралашырга. Был менә профессияла, үзегезнең профессияла килеп сыккан хәлдәрне бүлешергә һәм теге юлдарын табырга. Һәр вакыт бит яңы хәлдәр килеп сыгып тора, битен тормыш үзгәреп тора бит инде. Һәм әлбәттә эмоциональ яктан үзеңде нисек итеп кулга алырга, ул ысулдар бик күп ул. Шулай ук менә гомумән социаль яктан да актив булырга кирәк, төрле йәмгыять эшләрендә аралашу, шулай ук элементар рәвештә дус эшләр, хобби, концертларга йөрү һәм башка. Димәк, иң мөһиме кешеләр аралашырга, үзеңә йомылмаска. Шулай бөтәһе өчен дә уртак кәңәштәр. Зур рәхмәт, һөнәри байрамыгыз менән ихлас күңелдән котлайбыз, уңышлар теләйбез. Хөрмәтле тамашачылар, психологтар көне уңайыннан Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының психология факультеты деканы Лилия Халикова мәһиләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.